Cari bapak ya. Cocok. Inggih, durus sedunan, puspa sané kaping tiga, mapiranti untuk wangi untuk rangkep. Ulungan Bapa Baktini ring Ida Betara sané mlingkang sami ring Pura Dalem Puri. Inggih, durus sedunan, puspa sané kaping pat, kantun masarana kuangin, utawi sekar rangkep, lungsur wara nugraha ring Ida Betara Sama Daya. Inggih, durus kawitin. Nggak bisa gendong, nggak bisa. Itu nyender ya. Ya, enak. Itu jongkok. Inggih, durus sedunan. Puspa sané kaping untat, samapuyung melihat aturang parama suksma ring Ida Betara sinamian. Inggih, durus, monggo. Inggih, kramané semah sampun puput. Sunatipun ring sané dadi jero mangku saking Banjar Buku. Mangkin dumun tadi ya. Mangkin. Tur, Ida Betara. Sampun diketelur bija raris picayan ring. Ini saja.